Assalamualaikum sanak ajomin kasadonyo. Ba akaba sanak, lay sehat-sehat je. Semoga sanak nan menonton videoku dalam keadaan sehat, amin. Ajomin ingekan baliak untuk sanak nan alun subscribe channel YouTube cctv.pariahan. Silahkan sanak subscribe dulu. Jangan lupa di follow lu akun TikTok dan Instagram CCTV, Pariaman Sanak. Bagikan sebanyak-banyaknya sanak. Mau kasih banyak sanak sebelumnya. Kaliko ajomin ma ajak sanak. Raundim, mulai dari Kota Tinggi Rimbo Dado, Kecamatan 6 Lingkung, sampai ma ajomin ma ajak sanak raun. Silahkan sanak tonton sampai habis. Kalau ada masuak nagari sanak di dalam videoku, silahkan ketik di kolom komentar yo sanak. Selamat menonton sanak. Ampiata ondon, hapak tadi tu dek awak. Banyak baladang jaguang basawah jo bakolam ikan di siko sanaka. Kantor Korong Rimbo Dado. Kita memasuki Nagari Toboh Gadang Timur.
Simpang Tigo belok kaki dalu buat aluan, belok kanan ke kota Pariaman. Simpang Ampek Pauh Kamba. Kito kini di Nagari Padang Bintungan. Kini kita di Nagari Kapalokoto.
Kini kita berada di Sungai Laban. Sampai di situ dulu video Ajomin Sanak. Nantikan video Ajomin berikutnya.